Йылдызлық балалар ешусмірлер телевизион эстрада сәнғаты республика фестивалінің түбәк торын өткәру хықуқы бұйыл сорманыларға берілген еді. 5-6 март күндерінде бірді Жәлел, Сорман, Түбән Кама, Куамалыны, Хамзейден борлығы 400-ге ақын қотнашушы бейгінің финалына өту үшін тұрышты. Зейлелер әр вақыттағыша өз репертуарларында. Йықташларыбыз қорамағында 14 призлы орын. Мәртәбәлі біріншілік Улыбка бию, Азал һәм Мирас вокаль ансамблінің урташылар түркімі қолында. Мирасының кішкенелер түркімі 2-ші орынға шықты. Ялғыз башқарушы номинациясында борлығы 5 жеңу. Дахновение һәм Президент ансамбльләре 2-ші орынға лайық болды. Нәфис сөз ұсталары арасында Кәрим Калимуллин, Мария Кандрабаевалар 2-ші, Кристина Тихонова 3-ші болды. Шул рәвешле зейлелер бәйгеден алдыңғы орындарының көбісін алып қайттылар. Жеңушілер апрельде Қазанда гала-концертта шығыш жасайды.